Ya Allah, muana. Mingcualiah rono mami, yo kabau godang, lo tasaja mancik mati. Ah, ko lah nanyo gunja-gunja lah nak. Batang kipeh baru yo rusak. Ah, bali lah baru lek. Biar pek lompa, biar pek lompa. Oh, bapangan tu. Bapangan tu. Hau. Lah 400 kali ka ati-ati nah. Nan basumbek mo talingo tu kan, nan bapo, bagunja talingo tu, dak juo. Patang kompor gas, nyo bukak ki sasado kompor gas. Ha, nyo, Mak. Pak, tolong cek, Pak. Ha, kan? Dah lah curiga, ko lah cayia onda ko. Bapangan, oh, bukak-bukak ki. Tolong ni kecek lah, Pak. Pandai den caro dah. Ah, deh. Rusak kalason apo? Yo, kalau kalason nan rusak, baa iko nan babukak ko. Ha. Kalau kalason tu di muko tu, tu. Ha. Kalason? Iya, ndak iko lo nan dibukak tu. Ah. Kalason. Iyo, kalason, iko ndak kalason, pasang liak ko. Ndak iko salah pasang. Kalau kalason nan rusak ko. Ha. Aku di dalam ko latak, dalam bas ko. Sinan. Ndak itu lo, itu sariang awa namo, sariang awa tu bukan. Ndak cayia onda tu, ado lah curiga tadi dah. Tu baliak kah? Iyo, ko kabel kalason ko nan putuih no. Bali lakban kalapo lah. Bali lakban kalapo. Maaf deh. Bali se lakban lapo sinu tu. Kalau untuak maluak-maluak kabel ko harus palakban awak. Kalason, Pak? Ndak lampu dah tu? Iyo, kalason, kalason siko ah, kalason rusak. Alun pakak nyak lai, lah. Ha. Inyo nan pakak awak nyo kecek apo. Nyi ko. Ha, sariang awa nan nyo bukak kecek. Ah, lah anak bantuak iko. Radio lah rusak deh, kepiah angin lah rusak deh. Rice cooker patang rusak, nyo bukak-bukak ki sado. Ko ndak awak baru 3 bulan baru. Alah nyo bukak ki ndak. Ko, Pak? Iko pek ni. Lakban, ndak ban doh, ko ban ko. Ah, paling. Lakban, lakban. Ko ban oto namo, ko ban ko. Iyo ban ko ah. Iyo, lakban, lakban, lak, lak, lakban, lak. Lakban. Iyo, lakban. Eh, tadi lah mangecek tu, baa caro ban ko lah kah? Campak lah ka ko, ah, guno lah ko. Eh, campak baa, murah, dah dapek, payah mago. Kau bali lah, dai. Eh. Piyo, 10.000. Eh, lah, labih tu peti tadi. Tak ado lah. Lakban kan? Iyo, lakban, lakban. Ndak ban lo. Tiko rumah simpan. Campak se lah ka pesarok tu lah. Ah, guno tu. Ko Honda nan rusak, ban oto nyo baok nah. Ah, lah caro. Ka disasali anak dah, wak. Kabel nutrisi nan kanai ah. Bah. Ah, ko baru lakban namo. Lakban. Bawa ka tipih. Second nan bali lai. Tu nan baru, dak tu nan baru tau. Pitih ndak cukuik balanjoan tadi. Balanjoan? Oh, Pampam. Oh, Pampam. Ai, sadang lah. Katik tu mah. Sadang tu banyak kabel ka dipaluk tu. Ndak bisa lah, Pak? Hah? Ndak bisa lah. Dibukak lu. Ndak bisa. Dibukak dulu. Bukak. Aduh, tang. Bali tang kalua lah. Hah? Bali tang kalua. Pitih bara? Caro mangecek agak payah dah mangecek janak. Lah luko kabel sado. Tapaso bukak ko, bodi ko bukak sado. Ndak ka lamo tu. Ah, lah nak lamo bana. Cari a, Dik. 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 Cari a, Dik. Hah? Cari a. Ah, kutang, ya? Kutang? Iya. Nomor bara? Kutang. Iyo, kutang nomor bara nomornyo? Nomor? Iyo, nomornyo nomor bara? Ndak ado pakai nomor. Kutang, nyo apak den suruah bali tu. Nyo sia suruah bali tu, apak? Iyo. Ah, gadang amak awak. Amak ndak ado lah. Tu sia dek apak awak suruah bali kutang? Tahu deh, kutang suruah bali. Nan apak awak sagadang a badannyo? Sakali agak gadang sagadang. Oh, agak gadang. Ah, ko punyo awak. Hai. Bara, Ciek? 33.000. Murah leh. 3.000 eh? 33.000. 33? Iyo. Gagah lai, pi talingo mada. Ah, labiah pitih 2.000, ndak ado pitih ketek dah. Pi 33 tu, kalau 35 sen. Yo, ndak ado pitih ketek baliak ko, ndak ado deh. Bia lai. Nah deh. Ah, makasih ya. Ko, Bah? Lah. Ndak tahu deh nomornyo lah. Nomornyo ndak tahu. Nomor a? Nomor. Ndeh. Bari iko nan babali. Ah. Iko pakai induak-induak ko mah. Eh, tapi itu tadi. Ni kutang nan jo bali. Tang, tang, wah, tang. Itu nomor ado, eh. Ndeh, iko nan jo bali. Wah? Pakailah tu, pakailah, pakailah. Ndak ka makai itu lah. Ko baa ko? Tang, tang. Tang muka, wah, tang. Panyapik, panyapik. Oh, tang. Yo, tang. Ko. Ndak kutang tu, ndak kutang tu. Tu baa caro iko lai kah? Cubolah, baka se lah tu lah, campak lah tu lah, a guno tu. Ha, itu tu. Kini pasang tu, Lek. Nah. Hah? Nah, bongka tadi pasang, Lek, pasang, Lek. Iko pasang kin? Eh, indak iko wah, ko wah. Iko wah. Ha, pasang tu baliak. Pakai, baa pulo. Baa pulo bantuak iko kah? Ndak lah pandai dia tu, sok-sok hebat lah. Awak suruah dia. Awak cubo masang. Ya leh. Saya. Kama lah Godok? Bajanji ka pai apo, acara orgen. Alah kua gilonyo tibo lah. Nak nampak mancaliak iduang. Taruih bantuak itu, sajak saisuak. Sajak saisuak bantuak itu taruih. Pai lai ka acara. Lai ka pai arisan, nyo kan sato lo jo jula tembak ko, Godok. Tapi nak dapek jo jula tembak, nyo nak dulu. Tibo lambek, bayia lambek, sagalo macam lambek. Nah, ko baru tibo ko. Lah, yo lah. Awak nan lamo. Kecek urang lamo. Capeklah. Golo. Awak lah yang sasak. Mano? Cik pai acara lambek taruih. Ai, nyo lah lamo, kecek nak lamo. Lamo bana. Dari jam bara urang ko? Ah, ya. Anda. Ko sia yang namonyo? Mayang, Pak. Oh, sakali ko gabuang nak? Iyo, Pak. Abang lah lamo di orgen. Lah lamo. Iyo, Pak. Mulai dari tukang angkek dulu, awal-awalnyo tu inyo. Sado urangnyo lah. Lah lamo juo manyanyi ko? Alah, Pak. Tingga di ma dulu? Tingga di Guguak, Pak. Oh, jauah di Muaro Sanak, Bang, banyak sinan. Sado urangnyo lah. Ado si Ferli namo sinan, MC yo nan di situ. Ah, tu di sanak Bang tu. Ah, si Ferli tu. Ferli, Ratnasari, Jumin, Jumin tu MC lamo juo tu. Lamo juo, Bang. Ado artis baok-baok lai. Nyolah sado gaek, gato. Sajak istri abang maningga, lah jarang abang tu ka Guguak. Di Guguak, ya? Iyo, Pak. Nah, Guguak, ya. Abang kalau lamo juo lah, surang kan, lah 5 tahun lah, 5 tahun terakhir. Eh, awak lah ado kenal tadi dak? Mayang, Bang Ipin. Mayang, eh? Iyo, Pak. Abang kalau main orgen ko, minimal jemputan kalau dulu, dulu 7 juta. Itu sakali jampuik tu, Bang. 7 juta. Kalau kini 14, 15, itu sakali. Gadang lah yo, Pak. Lumayan lah. Wak ado 700 jamputan lo dulu, kok tibo sen 7 juta. Mudah-mudahan Mayang bisa juo bisuak. Gaek ko. Itu ya. Ka dimarahi balah. Itu hobi. Sajak cewek den sen nanyo gadih, nanyo gadih cewek den, den bukak sado si Ajo. Baa kok ado raso-raso aneh se raso abang dakek Mayang, Wan? Baa, Pak? Raso-raso bahagia, baa gitu. Berbunga-bunga, bagaikan cahaya bintang yang tidak tergantikan oleh air laut yang tengah mengalir. Gaek, gaek. Bilo ko lah tobat ni. Dan tumbuhlah tunas-tunas batang jagung yang tidak akan berperan penting di peternakan yang tidak akan jauh. Tu lah, ndak ado bini, bini ni kadung bini. Kayaknyo ado raso lah. Lagian kini abang kan sorang, anak sorang pulo di rumah. Nyo baamah baru pulo kan itu. Lah lamo pulo. Cik nak den bawa-bawa ni, malu den ni. Sado artis nyo lah. Sabanyak ko artis iyo ka Mayang sorang ko agak lain lah, Bang. Ndak lah banyak artis lain tu kan banyak tu. Beli tak den ni. Ah, baa manuruik Mayang? Pak. Hah? Apak yang Pak Rio, nak? Iyo. Awak calonnyo Rio mah, Pak. Ah, jadi cowok si Rio? Iyo, Pak. Jan kecek-kecek ka Rio, nak. Masalah ko, nak. Eh, calon minantu nan taolah rupo. Iyo, ban ko, ah. Iyo, lak ban, lak ban, lak. Lak ban. Iyo, iyo, lak ban. Second pek leh. Kan baru, dak, kan baru tau. Pitih ndak cukuik balanjo tadi. Oh, pam, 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 pam.